Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ауадзыны фарстатыл ныхас цыд Къостайы аз банысан кӕныны фӕдыл къамисы рабадты. Хъармгӕнӕн сезонмӕ куыд цӕттӕ сты ахуырадон уагдӕттӕ? Ленингоры районӕй у нӕ репортаж. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр алӕвӕрдтӕ. Уӕрӕхдӕр кӕны паддзахадон телеуынынады хызӕг. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы аз банысан кӕныны фӕдыл къамисы рабадт. Дзырд цыд мадзӕлтты пъланыл. Къамисы уӕнгтӕ уынаффӕ кодтой Хетӕгкаты Къостайы азы бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕныны фарстытыл. Боны фӕткы ма уыд ноджыдӕр иу фарст Ирыстоны фыццаг минӕварады юбилейыл. 270 азы рацыд Ирыстонӕй Санкт-Петербургмӕ фыццаг минӕвӕрттӕ куы ацыдысты, уымӕй. 270-азон юбилейы фӕдыл егъау бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты дыууын дыккӕгӕмӕй дыууын цыппӕрӕм октябрмӕ Уӕрӕсейы цӕгаттаг столицӕйы. Программу, которую мы проработали, она, значит, согласована с севером Осетии. Она, мы выступаем там единым фронтом, то мы выступаем одной республикой, одной Осетией. Поэтому программа, она сверстана в таком плане, что и север, и юг представляются как одна большая нация и одно большое государство. Бӕрӕгбонон программӕйы фӕлгӕтты фӕнд кӕнынц алыхуызон культурон мадзӕлттӕ, зонадон конференцитӕ, мастер-класстӕ ауадзын. Ӕрдзурдзысты Санкт-Петербурджы национ музейы экспонаттӕ равӕрыныл дӕр. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсдзӕн президент Бибылты Анатоли. Хетӕгкаты Къостайы азыл дзургӕйӕ къамисы уӕнгтӕ ӕрдзырдтой юбилейон мадзӕлттӕ ауадзыны фӕдыл лӕмбынӕгӕй бацӕттӕгонд нывӕзты фӕдыл. Уыдон уагъд цыдысты азы райдианӕй. Ныр 15 октябрмӕ стыр поэты райгуырӕн бонмӕ хъӕуы проекттӕ бацӕттӕ кӕнын. Чечкоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд. Абон. Ӕрыввахс кӕны хъармгӕнӕн сезон, уазӕлттӕ ӕрбалӕудмӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц ахуырадон уагдӕтты, уый бӕрӕг кодта Ленингоры районы нӕисӕн къорд. Ахуырадон уагдӕттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц хъармгӕнӕн сезонмӕ. Республикӕйы хъӕуты скъолатӕ фылдӕр хъарм кӕнынц электроэнергийӕ, фӕлӕ Ленингоры районы цалдӕр скъолайы хъарм кӕнынц сугӕй. Ӕртӕ скъолайы кусынц рухсӕй, электричествойӕ, уыдон сты Урчъосоны скъола, Ленингорская русская школа ӕмӕ Захъуры скъола. Ивы скъола нӕм кусы Соляркӕйӕ, Ленингоры гуырдзиаг скъола. Ӕмӕ иннӕ скъолатӕ та авд сты, уыдон та кусынц нырма отопительный система сӕм ис сугӕй. Сугӕй пайда кӕнӕм. Суг нын нылласын байдайы уыцы скъолатӕм. Ленингоры комитет лесного хозяйства уыдонимӕ договор нын вӕййын байдайы. Ӕмӕ налаздӕр уыдон нылласын байдайынц суг. Цух нӕ никуы ныууагътой абон йӕнгты, мӕнӕ ныфси ацӕудзӕр дзӕбӕхӕй кӕй ацӕудзӕн на отопительный сезон. Икъоты хъӕуы астӕуккаг скъолайы хъармгӕнӕн сезоны райдианы сӕвӕрынц суджы пецтӕ. Скъола сугӕй ифтонг кӕнынц афоныл. Ис дзы дыууын ахуыргӕнинаджы, зымӕг сӕм вӕййы хъарм, банысан кодтой ахуыргӕнджытӕ. Ис нӕм истопниктӕ. Мӕнӕ хъӕнызмӕгы хафтӕ куыд зӕгъын бадӕм, сугӕй хъарм кӕнӕм. Суг нын ӕлхӕдта, сфаг вӕййы, нормально дзӕбӕх нын бадӕм. Райдайдзӕн 15 уже отопительный сезон. Мӕ уартӕ мартъытӕ хъарм кӕн. Апрельмӕ даже ахӕццӕ вӕййӕм бирӕ хатт куыд вӕййӕм байдауы херын уазал. Захъхъоры скъолайы дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц зымӕгмӕ. Уым сӕ суг цӕттӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Ныр 6 азы бӕстыхайы хъарм кӕнынц электроэнергийы фӕрцы. Хӕдзарады сӕргълӕууӕг Чертхъоты Феликс куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ куыддӕр фӕуазала, афтӕ сиу кӕндзысты хъармгӕнӕн системӕ. Нӕма кусгӕ нӕ кӕнӕм ӕмӕ мӕм хъӕубонтӕ сты, фӕлӕ баиу кӕндзыстӕм мӕнӕ ӕвӕццӕн 15 октябры уже куы фӕуазал вӕййы, уӕд. Мӕнӕн тынг хорз зилӕм кусгӕ дӕр хуртыхсы хорз кӕны, тынг хъарм нӕ вӕм бадӕ скъолайы мидӕг. Рухс нӕ куы ахуыссын бадӕ, уӕд нӕ хъуыддаг ацӕм, суг дӕр батымбыл кӕнӕм ӕмӕ хъарм кӕнӕм пецтӕй. Электроэнергийӕ хъарм кӕнынц Ленингоры уырыссаг скъолайы дӕр. Хъармгӕнӕн хызӕгтӕ сты ног системӕ ӕвӕрд ӕрцыд фарон. Мастӕ кӕнын цӕттӕ сты, ӕрмӕст фильтртӕ хъӕуын байдайа сыгъдӕг кӕнын, доны фильтртӕ, цӕмӕй мацы бахӕссӕм засадӕн ма радтам. Куыддӕр фильтртӕ сцӕттӕ ӕмӕ доны сезоны байдайдзӕн, афтӕ сӕ баиу кӕндзыстӕм. Дыууӕ печы нысты запас вӕййын байдайы. Кӕд исты неполадка уӕд, цӕмӕй иннӕ дӕр баиу кӕнӕм, цӕмӕй ахуыры процесс ма фехала мацы. Ахуырадон уагдӕттӕй алкӕмӕн йӕ бон нӕу раппӕлын хъармгӕнӕн сезонмӕ бацӕттӕ кӕнынӕн сын проблемӕтӕ кӕй нӕй, уымӕй. Ленингоры районы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Гуссойты Ласко радзырдта, зӕгъгӕ, Цъинагары хъӕуы сабидоны проблемӕтӕ ис хъармгӕнӕн системӕимӕ. Цъинагары садик чи у, уым дӕр рухс отапливать кӕнынц. Ӕрмӕст система центральный нӕ лӕууы, фӕлӕ мӕнӕ маслӕнаг батареятӕ кӕй хонӕм, ӕвдон сив кӕнын бадӕнынц рухсмӕ, тогмӕ, ӕвдонӕй хъарм кӕнынц. Уый проблемӕтӕ аразы. Уый ме вӕрӕм уыцы проблемӕ алкӕй раз дӕр, фӕлӕ нырма, хъыгагӕн, проблемӕ йӕ бынаты лӕууы. Арызт нӕ цӕуы. Гӕнӕнимӕ зынгсивӕзт дӕр ӕрцӕуы. Иу цалдӕр азы размӕ ремонт кодтой, фӕлӕ хъыгагӕн уыцы системӕ нӕ сарӕзтой цӕмӕндӕр гӕсгӕ. Фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ Гуссойты Ласко банысан кодта, кӕй сараздзысты ӕппӕт дӕр, цӕмӕй Ленингоры районы ӕппӕт скъолаты ӕмӕ сабидӕтты дӕр зымӕгон уа хъарм. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тъехты Диана, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы территорийыл дарддӕр йӕ архайд уӕрӕхдӕр кӕны компани «Южный сад»-ы филиал. Ацаз ныссагътой Италийӕ ӕрласгӕ фӕткъуыйы талатӕ. Ныр дыргъдоны ис 60 000 бӕласы. Къостайыхъӕуы дыргъдоны райстой фыццаг тыллӕг. Кусджытӕ фӕткъуытӕ тонынц абон ӕртыккӕгӕм бон, кӕд ӕмӕ бӕлӕстӕ нырма ныссагътой ацы аз, уӕддӕр райстой хорз тыллӕг. Инвесторы фӕндонмӕ гӕсгӕ ӕркӕнгӕ тыллӕг балӕвар кӕндзысты. Южный сады филиалы директоры ныфс ис, дыргъдоны фадӕттӕ кӕй фӕхуыздӕр уыдзысты ӕмӕ сӕ бон кӕй уыдзӕн Цхинвалы цӕрджыты ӕмӕ уагдӕтты се ркӕнгӕ дыргътӕй сифтонг кӕнын. Фылдӕр тыллӕг куы райсой, уӕд та йӕ ласдзысты республикӕйӕн ӕддӕмӕ дӕр. Инвесторы загъта, цӕмӕй байуарӕм мӕгуырты хӕдзарыл, садиктӕм ма интернатмӕ. Ӕртӕ фӕткъуысты. Гала, Голдемӕ, Местар. Иннӕ аз та ноджы дӕр хуыз Маршавджени, уый сӕ зӕрдӕмӕ фӕсидти сӕ куыд размӕ гъӕл дӕр нӕ уыдыстам Иосыр Шавджени, уый тыххӕй мӕ байрӕджы кодтам, дыууӕ мӕй раздӕр сагъд куы мӕсыдай. Фӕткъуыйы талатӕ ӕрластой Италийӕ ӕмӕ сӕ ныссагътой ацы аз июны мӕйы. Къуындӕг бӕрндзинады ӕхсӕнады компани «Южный сад»-ы филиал 80 гектары ныссагъта ӕртӕмыггаг фӕткъуыйы талатӕ, ӕдӕппӕт 60 000 талайы онг. Инвестор ӕмӕ директормӕ ис фӕндтӕ. Фидӕнмӕ сӕ зӕрды ис гектарӕй ӕппынкъаддӕр 10 тонн фӕткъуытӕ ӕртонын. Бекъойты Леван банысан кодта, зӕгъгӕ сын стыр ӕххуыс бакодтой президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауыр. Стыр бузныг зӕгъын нӕ хицауадӕн, президенттӕм нӕм алхатт дӕр гыццыл уӕд нӕм сӕ йӕ хъуыддаг дӕр фӕзурын байдыдта. Уый тыхсут. Стыр ххуыс нын кӕныс ма инвестор дӕр уый тыххӕй уылийӕ куыд размӕ нӕ хабар дӕр фылдӕр бынӕттӕ уыджени уыджи адӕмӕн дӕр. Стыр бузныг посольству Южной Осетии в Москве. Знаур Николаевич инвестор дӕр уир кодта, йӕ ссардта. Мӕ уый фӕрсы мӕнӕ хом чидӕриддӕр сӕ уый фӕрсысты. МЧС-нӕм ӕм тынг фӕкастысты, авари ӕрцыдис Подмосковье, дон ратыдта мӕн тынг ӕххуыс бакодта. Ныр филиалы кусы 27 адӕймаджы, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр ис йӕхи куыст. Цӕмӕй дыргътӕ фылдӕр фӕлӕууой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы раст ӕртонын. Ӕнӕмӕнг хъӕуӕг у фӕткъуыйыл хӕрдмӕ схӕцын, аздухын ӕй ӕмӕ йӕ йӕ хъӕдимӕ ратонын. Нӕй гӕнӕн къалиу бынмӕ ивазын, уый йӕ хъыгдары ӕмӕ ӕндавы фидӕны хъӕзныг тыллӕг райсыны хъуыддагыл дӕр. Фӕткъуытӕ тонгӕ-тонын сӕ асыччы ӕвӕрын хъӕуы арӕхстгай, цӕмӕй чысыл цъӕрӕмӕхст дӕр ма фӕуой, уымӕн ӕмӕ уӕд фылдӕр фӕлӕудзысты. Фӕсарӕйнаг талатӕ Хуссар Ирыстоны зӕххыл хорз ӕрзадысты. Фӕсарӕйнаг талатӕ Хуссар Ирыстоны зӕххыл хорз ӕрзадысты. Ирыстоны ӕрдзыгъӕд фадат дӕтты цыбыр рӕстӕгмӕ хъӕзныг тыллӕг райсынӕн. Инвесторӕн йӕ зӕрды ис фидӕнмӕ дӕр ма ноджыдӕр 80 гектары фӕткъуыйы талатӕ ныссадзын. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр уӕрӕхдӕр кӕны нӕ телеуынынады алӕвӕрдты хызӕг. Цӕттӕ кӕнынц ног алӕвӕрдтӕ. Фӕзындзӕн райсом эфир. Къостайы азмӕ аразынц телепроектты дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕйы репортажы. Ацы аз традицион сезонимӕ телеуынынады ферӕджы кодтой, фӕлӕ уымӕ ницы ӕмбӕлон аххосӕгтӕ. Паддзахадон телерадиокомпани Иры цӕуы ивындзинӕдтӕ. Фӕуӕрӕхдӕр алӕвӕрдты хызӕг дӕр. Эфиры ӕвдыст цӕудзысты ног информацион хиирхӕфсӕн программӕтӕ. Ныр республикӕйы ӕрцӕугӕ ахсджиаг цауты фӕдыл дзурдзыстӕм сахаты ног хабӕртты. Фӕлӕ иуыл сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ кӕй фӕфылдӕр эфиры рӕстӕг. 2010 азӕй фӕстӕмӕ телеуынынад эфиры хизы бон 3 сахатӕй фӕстӕмӕ. Райсомӕй та цалынмӕ алӕвӕрдтӕ райдайынц, уӕдмӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн февдисы канал «Моя планета». Ныр паддзахадон телерадиокомпани Иры командӕ бацархайдта райсом эфир ӕнӕхъӕнӕй дӕр ног программӕтӕй байдзаг кӕныныл. Егъау ӕмӕ вазыгджын проект дӕ райсом хорз Ирыстон уӕддӕр бантыст сыххӕст кӕнын. Цалдӕр мӕйы куысты фӕстӕ ныр уымӕн аргъгӕнӕг уыдзыстут сымах, нӕ зынаргъ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ. Дорогой Хурз Ирыстон, вот с таким названием выйдет наша передача скоро. Проект пока пилотный, пилотная версия, и все-таки нам кажется, что наша передача всем понравится, потому что каждое утро, такого еще не было, кстати, на нашем ТВ, каждое утро двое ведущих, я и Анна Кукоева, будут вам говорить доброе утро и давать хорошее настроение. Все не буду говорить. Я думаю, что вам будет это интересно. Телеуынынады кусджытимӕ иумӕ сӕрды мӕйты куыстой радиокусджытӕ дӕр. Октябры мӕйӕ фӕстӕмӕ комкоммӕ эфиры уагъд цӕудзӕн ноджыдӕр ма иу райсом алӕвӕрд. Цӕттӕ кӕнынц радио Ир. Радиойы студи дӕр у цӕттӕ, алӕвӕрд амонджытӕ 2 сахат дӕр кусдзысты комкоммӕ эфиры. Ног гоймӕгтимӕ радиомӕ хъусджытӕ базонгӕ уыдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Ног хабӕрттӕ, цымыдисон уазджытӕ, музыкӕ, лӕвӕрттӕ ӕмбулын ӕмӕ ӕппӕт ахӕмтӕ уагъд цӕудзысты сӕумӕрайсомӕй. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты боны ӕмӕ изӕры эфиртӕм, фӕзындысты ног проекттӕ, уыимӕ ма сног кодтой раздӕры программӕтӕ дӕр. Зӕгъӕм, ног сезоны телеуынынадмӕ кӕсджытӕ ногӕй фендзысты алӕвӕрд дзыллӕимӕ иумӕ. Студийы уазӕгимӕ ныхас кӕнынц сывӕллӕттӕ. Проекты съемкӕты хайад фӕисынц республикӕйы ӕппӕт скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Дисы ӕмӕ баппарат горӕты уынгтӕ ӕмӕ ма ӕндӕр бынӕтты дӕр Бестауты Валентинӕимӕ фембӕлд. Проект «Дзурӕм иронау» съемкӕтӕ дӕр сты сӕ тӕмӕны. Хиирхӕфсӕн алӕвӕрдты ӕхсӕн ис музыкалон алӕвӕрдтӕ Алимы мӕсталатӕ. Юмористон программӕ уадзыны хӕс йӕхимӕ райста Усаты Алан. Афтӕ ма Гӕззаты Ленӕйы «Ностальгия», Тадтаты Иринӕйы «Гӕбиц», Тыбылты Аланы стыр интервью. Ног сезоны тымбыл фынджы фарсмӕ дзырд цӕудзӕн иуыл нысаниуӕгджын темӕтыл. Телеуынынадмӕ кӕсджытӕ кӕй бауарзтой, уыцы аивадон балцы Мамытаты Геннадий телеуынынадмӕ кӕсджыты зонгӕ кӕндзӕн ног хъайтартимӕ ӕмӕ ног историтимӕ. Зӕгъын сылы пайда у. Сылы пайда у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъыбылӕн. Тынгӕй нарт кӕны, стырӕй кӕны, ивазы йӕ. Мӕ зымӕг Елизавӕйӕн байдайы тынг хӕрзад. Ног сезонмӕ бацӕттӕ кӕныны рӕстӕджы ма паддзахадон телерадиокомпани Иры командӕ йӕхи цӕттӕ кӕны Къоста Дзуарӕхӕй банысан кӕнынмӕ дӕр. Ацы бонты Нары уагъд цӕудзысты телепроекты съемкӕтӕ. Кусы сыл Бестауты Юлия. Документальные фильмы, аналитические программы, ток-шоу, телеконкурсы. Амбициозных планов у нас много, и все эти месяцы команда ГТРК ИР работала, трудилась, и творческий путь был интересен, насыщен идеями, и мы сделаем все для того, чтобы зритель не заскучал с нами, и постараемся вывести работу национального телевидения на совершенно новый современный уровень. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, Тъехты Джони, информацион рауагъд «Абон». Дысон 3 сахатӕй фӕстӕмӕ Мегафоны абонентты фылдӕр хай райхъал кодтой фӕсарӕйнаг къодимӕ номырты дзӕнгӕрӕг. Цӕрджыты иу хайы телефонты балансӕй ист ӕрцыдысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Проблемӕйы аххосаг бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Абон не хсӕнады иуыл тынгдӕр дзырд цӕуы дысон ӕхсӕв Мегафон Южная Осетия-йы абоненттӕм телефонӕй ӕнахуыр номыртимӕ кӕй дзырдтой, уый фӕдыл. Цӕвиттон, ӕнӕзонгӕ номыртӕй ӕхсӕвы дзырдӕуыд абоненттӕй стӕмты йеддӕмӕ алкӕмӕ дӕр. Дзурын райдыдтой ӕхсӕвы 3 сахатӕй фӕстӕмӕ. Телефонӕй фӕстӕмӕ адзурын чи фӕлвӕрдта, уыцы абонентты хыгъдтӕй ист ӕрцыдысты алы нымӕц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Остелеком райсомӕй абоненттӕй хъӕстытӕ исын куы райдыдта, уӕд ӕмбырд кӕнын райдыдта информаци. Ныридӕгӕн бӕрӕг у, телефонтӕм кӕй дзырдтой 5 номырӕй алы бӕстӕты кодтимӕ. Номера с международными префиксами, как нам удалось установить, африканских стран Бурунди, Либерии и Туниса. Очень важно отметить, что за входящие звонки, согласно любым тарифам в нашей компании, средства не изымаются, то есть тарификации не происходит, тем более учитывая даже эту ситуацию. Но абоненты, которые перезванивали на эти номера, абонентская плата у них списывалась согласно международному направлению. Это получается звонки на международный роуминг. Например, изымались суммы от 75 рублей до 150. Цӕмӕй ахӕм хабар ма ӕрцӕуа, уый тыххӕй Остелеком ӕрӕхгӕдта, кӕцӕй дзырдӕуыд, уыцы номыртӕ. Ныр компани архайы информаци ӕрӕмбырд кӕныныл ӕмӕ сывзаргӕ уавӕр лӕмбынӕгӕй сахуыр кӕныныл. Данная ситуация пока предварительно, она напоминает мошенническую схему, которой, конечно же, наша компания не имеет отношения, но тем не менее для более детального изучения ситуации мы завели обращение от наших абонентов, а с утра их было около 10, может быть, даже больше, включая сотрудников нашей компании. Мы завели обращение в систему CRM для рассмотрения, для изучения ситуации. Пока более подробной и детальной информации у нас нет, но я думаю, в ближайшее время она у нас появится, и мы, конечно же, готовы ее предоставить для общественности. Цалынмӕ сывзаргӕ уавӕры аххосаг кӕронмӕ бӕрӕг ӕрцӕуа, уӕдмӕ Мегафон Южная Осетия хаты абоненттӕм, цӕмӕй ахӕм ӕнӕзонгӕ ӕхсӕнадӕмон кодтимӕ номыртӕй бадзырдтӕн ма дзуапп кӕной ӕмӕ сын сӕ хыгъдтӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ сисын сӕ бон ма уа. Тедеты Роза, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы ног театралон сезон байгом уыдзӕн 26 октябры. Паддзахадон драмон театры къухдариуӕгад куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй бацӕттӕгонд ӕрцыдысты ног спектаклтӕ. Сценӕмӕ кӕсджытӕн уал фыццаг ӕвдыст цы спектакль ӕрцӕудзӕн, уый бӕрӕг кодта нӕ исӕн къорд. Ног театралон сезон Хуссар Ирыстоны байгом уыдзӕн 26 сентябры Хетӕгкаты Къостайы поэмӕ Фатимамӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектаклӕй. Паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сезон уыдзӕн цымыдисон. Сценӕмӕгӕсджытӕн ӕвдыст цӕудзысты ног спектаклтӕ. Фӕлӕ ирон адӕмон поэт Хетӕгкаты Къостайы юбилейон азы сфӕнд кодтой театралон сезон Фатимайӕ бакӕнын. Ирон классикӕйы иуӕлзынгонддӕр спектаклтӕй сӕ иу ссис Хуссар Ирыстоны театралон аивад сӕндидзын кӕныны символ. Режиссерон масштаб, актерты сконд ӕмӕ развӕлгъау цы фӕндтӕ бахастой, уыдон фӕстиуӕгӕн дызӕрдыггаг нӕ уыд, спектаклӕн стыр ӕнтыст кӕй уыдзӕн, уый. Дызӕрдыггаг уыд бынтон ӕндӕр хъуыддаг. Зындгонд уацмысмӕ гӕсгӕ, 1958 азы ист ӕрцыд кинофильм дӕр. Ӕмӕ уацмысы дӕр ӕмӕ кинофильмы фӕдыл дӕр бирӕ адӕм кӕй зонынц, ууыл сценӕмӕкӕсджытӕ куыд сӕмбӕлдзысты. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, режиссер ӕмӕ актертӕн дӕр бантыст, алкӕмӕн дӕр зындгонд цы поэмӕ у, уый чысыл фӕивын, кӕд спектаклы бындурӕн режиссер поэмӕйӕн йӕхи райста, уӕддӕр. Не вина, можно сказать, отдельных артистов в этом плане, что есть какие-то недоработки вообще в этом плане, потому что сложность самого произведения, сложность сгармонизировать как бы устой того времени с современными артистами, это очень сложно. Потому что я так и понимал для себя, что та ментальность, которая все-таки осталась после фильма, и то, что вот большая часть не читала практически целиком вот эту поэму, она сказывается. Сказывается на том, что зритель, может быть, не увидел неожиданный для себя Фатиму, неожиданно потому, что он пришел смотреть, как столкнутся Ибрагим и Джамбулат вместе, как они будут там драться, убивать друг друга вот в этом плане. А у Коста этого не было. Ӕртын архайӕг фӕлгонцы сӕйраг ролты ӕххӕстгӕнджыты дыууӕ сконды цымыдисон уӕлӕдарӕс ӕмӕ стыр декорацитӕ ӕппӕт дӕр дзурӕг сты спектаклы егъау ӕмӕ аивдзинадыл. Спектакль ссис нӕ труппӕйы курдиаты, хицӕн актерты профессионалон цӕттӕдзинады ӕмвӕзад ӕвдисӕг. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, цыппар фӕлгонцы, цыппар сӕйраг хъайтары ныридӕгӕн дӕр ӕдӕрсгӕ зӕгъӕн ис, Фатимайы роль Мӕргъиты иннӕ актерон биографийы кӕй суыдзӕн иууыл сӕйрагдӕр роль. Мне помогала вера в режиссера. Мне это помогало, обнадеживало меня, он все время меня успокаивал, он все время меня поддерживал. И для меня самая главная была задача в этом спектакле все-таки понять замысел режиссера. Не Инга, не то, что Инга думает о своем персонаже, а то, что хочет режиссер. Вот это было для меня самое важное. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Бибылты Сослан Дзамбулаты роль сӕххӕст кодта зындгонд кинофильмы куыд уыд, уымӕй чысыл ӕндӕрхуызонау дӕр. Кино ист ӕрцыдис фӕнджайы азы ӕви фӕнджайы Уӕд идеологи уыди, советон идеологи. Иугӕр Джамбулат ӕлдар у, уӕд ӕвзӕр архайӕг у. Ибрагим кусӕг адӕймаг уӕд хорз у, положительный герой ӕмӕ отрицательный герой. Мӕн таджы фӕндыди саразын ахӕм адӕймаджы, кӕцы у фыццаджы дӕр уарзгӕ кӕны. Уарзгӕ кӕны Фатимайы тынг, йӕхицӕй фылдӕр мӕ сӕрдӕй дӕр фылдӕр. Ӕмӕ йын ӕндӕр ничи ис зӕххы къорийыл Фатимайы йеддӕмӕ. Ничи. Афтӕ куы бакӕсӕм поэмӕ, уӕд ын бынтондӕр ничиуал ис уый йеддӕмӕ. Ноджыдӕр ма иу фӕлгонц Ибрагимы роль сыххӕст кодта Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Пӕрӕстаты Дмитрий. Фӕлӕ кӕд Дзамбулаты фӕлгонц ӕвдыст ӕрцыд ӕппӕт гуырахстӕй, уӕд спектаклы та Ибрагим уыд хӕрзцъус ӕмӕ уый фаг нӕ уыд. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, Пӕрӕстаты Дмитрийы хъайтарӕн йӕ бон ссис сценӕмӕкӕсджыты хъусдард йӕхирдӕм аздахын. Кӕнын ӕвзӕр спектакль нӕу, просто же хъӕуы, куыд фӕзӕгъынц, вспомнить первый курс, первый семестр. И все сядет на свои места. Взаимодействие, то, что зритель замечал, он правильно замечал, Росса, нету ансамбля, где-то мӕхицӕй зӕгъын лично афтӕ ӕз цъус бакуыстон итхӕмӕн, уый ныхӕстӕ сты, уый уырыссаг отмазкӕтӕ сты, фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъын, в целом спектакль он очень хороший, произведение само, повесть кавказская, это она очень мощная вещь, тынг, где можно показать такие грани, что вообще Коста хотел показать всем этим, что из-за маленькой-маленькой ошибки свободолюбивой девочки, то бишь это можно сказать любовь чистой, беспорочной, из-за одной маленькой ошибки рушится вся система, вплоть до ее жизни, все рушится. Спектаклы рӕсугъдгӕнӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ссис йӕ музыкалон фӕлыст дӕр. Ӕлборты Феликс ӕмӕ Макъоты Ацӕмӕзы аив музыкӕ баххӕст кодтой национ классикӕ. Сценӕйы астӕумӕ цы кӕцы ӕрхъуыды кодта Дзуццаты Тамерлан ӕмӕ сарӕзта театры сӕйраг нывгӕнӕг Санахъоты Мадинӕ, канд сюжеты хаххы эффектон ӕгъдауӕй ӕххӕстгӕнӕг не ссис, фӕлӕ ма ӕппӕт спектаклы дӕр уыд арф сӕрмагонд хъуыдытӕ ӕвдисӕг. Райсом 26 сентябры театруарзджытӕн сӕ бон уыдзӕн спектакль Фатимӕ фенын. Сидхъуты Регина, Бекъойты Хох, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд Бурятийы куклаты театр Ульгер. 28 сентябры паддзахадон драмон театры сценӕйыл равдисдзысты дыууӕ спектаклы. Сывӕллӕттӕн Дюймовочка ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн та Ульгер-шоу куклаты жанры. Спектакль ӕвӕрӕг режиссер Дюймовочкайы ирдӕй ӕвдисы хъӕбулы уарзт ныййарӕгмӕ. Бурятийы республикон куклаты театры директор Байрма Дашидорджиева банысан кодта гастрольтӕ уагъд кӕй ӕрцӕуынц федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Программӕйы фӕлгӕтты артисттӕ спектакльтӕ ӕвдисынц Цӕгат Кавказы регионты. Мы когда заезжали сюда, думали, поспим в дороге немного, но та красота, которая нас окружала, она не дала вот поспать. То есть, ну, хотя уже 4 дня в федеральном вашем округе, и устали, конечно, гастроли, это всегда сложно, да, это ночные монтировки, репетиции, столько впечатлений. И тут мы даже не сомкнули, только успевали смотреть по сторонам. Очень красиво. С 8 играем у вас и уезжаем сразу обратно. Я думаю, что вот этот сутки хватит нам насытиться вот этой красотой вашей природы и культуры. Второй спектакль – это «Ульгар-шоу». Это театрализованное такое представление в жанре кукол. Да, да. Там разные формы, жанры представлены. Он такой эксцентричный, такой ритмичный, то есть зритель даже это, как бы ему не придется скучать. Ныр та базонгӕ спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Не мбӕстаг дзюдоисткӕ Ӕлборты Алана ссис ӕвзӕнгты хсӕн Турпала Али Кадыровы номыл фарастӕм ӕхсӕнадӕмон турниры уӕлахиздзау. Ӕлборты Алана кодта ӕртӕ тохы. Финалы рахӕцыд Светлана Селезневаимӕ. Принципиалон тохы Алана фӕуӕлахиз йӕ ныхмӕлӕгыл. Ерысты хайад истой Уӕрӕсейы хицӕн регионтӕй, афтӕ ма Казахстан, Узбекистан, Украинӕ, Словени, Сомихстон ӕмӕ Азербайджаны спортсментӕ. Сыгъзӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ дыууӕ бронзӕ майданы рамбылдтой Дзауы самбойы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Ерыстӕ уагъд цыдысты Октябры поселочы. Сӕ тыхтӕ дзы фӕлвӕрдтой 14 азон кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсментӕ. Чемпионаты тренер Хъоцыты Тамерланы хъомылгӕнинӕгтӕй фӕуӕлахиз Хъуылымбегты Марат ӕмӕ Джиоты Давид. Ӕвзист призер ссис Тедеты Эдуард ӕмӕ бронзӕ майдантӕ та рамбылдтой Карсанты Тамерлан ӕмӕ Хъоцыты Дмитрий. Тренер Хъоцыты Тамерлан уӕлдай рахицӕн кодта Хъоцыты Дмитрийы. Уый акодта цыппар тохы ӕмӕ ӕрмӕстдӕр травмӕйы аххосӕй фӕхӕрд ӕрдӕгфиналы. Тренер ма бузныг загъта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрейӕн, ерыстӕм ацӕуынӕн сын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.